Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Un mir hän hier uffgehört, weil das e relativ guti Stelle war. Verbandinventar voll, okay. Dann gehn mer jetzt weiter hier. Hier werd wahrscheinlich die nächst Filmsequenz kumme. Oder einfach nur Schnittpunkt, dass es hier jetzt so und so viel bis zum Bike. Okay. Mir dürften gleich durch sei, aber do erwartet uns bestimmt aa noch irgende hässliche Überraschung. Ja, do laufen e paar Freaker noch rum. Okay, das versuche mer mol heimlich mit de Pistole zu erledige. Do hämmer wenigstens noch en Schalldämpfer druff. Boozer. Lost Lake Camp, kommen. Skizzo ist auf dem Weg. Mit Rippern. Hörst du mich, Mann? Kann mich irgendjemand hören? Gottverdammt! Lost Lake! Scheiße! Das wird hässlich. Skizzo, der Drecksack, hat sich mit de Ripper zusammegetan und will jetzt Lost Lake überfalle. Das kann ja nur gründlich in die Hos gehe. Okay. So, dann hole mer uns dem sei Uhr noch und dann sin mer kurz davor. Skizzo hätt, wenn er klug wär, mei Bike wahrscheinlich präpariert und kaputt gemacht. Is aber anscheinend net. Das Bike scheint ja wohl noch intakt zu sei, sehn mer gleich. An seiner Stelle hätt ich's auf jeden Fall kaputt gemacht. Trophäe erhalten in Kupfer, deinen Namen zurückholen. Bist du da? Ricky, Lost Lake Camp, jemand da? Deacon. Ja, ich bin's. Moment, warte! Jetzt is er mol weg, ne? Deacon, Mike hat einen Suchtrupp geschickt. Ricky, hör mir zu, die Ripper sind hinter Boozer her. Deek? Nein, nein, nein. Hey, hey, nicht schießen, das ist Deacon. Iron Mike hat uns losgeschickt. Ah. Weiter, ich halte sie euch vom Hals. Ah, okay. Wir müssen zurück zum Camp. Keine Sorge, ich mach das schon. Okay, mir hän sogar Eskorte kriegt. Fahre mit Mikes Leuten los. Ach so, der war ja noch, das war ja noch en Ripper. Nein, nein, weiter, fahrt weiter! Ups, was mach ich denn hier für en Scheiß? Mol wieder. Ach Mann, ich Depp. Ich bin doch echt en Idiot. So. Okay, das laaft ja schon im Schnecketempo ab und ich mach so viel Scheiß wie nur irgendwie möglich in der Situation. Okay, einer is anscheinend tot. So, dafür wird's wohl kä Trophäe dann gewwe. Direkt vor uns! Ja, okay. Hat ein Auto angezündet! Au! Sie wollen die Straße sperren! Fahrt drumherum! Nicht bremsen, okay? Verflucht noch mal! So. Die lebt ja also, die Gretel. Ihr fahrt zum Osttor rüber, verstanden? Zur Hauptbrücke. So. Ich biege hier ab und komme dann über den Steg, über den Sumpf. Der macht's auch nicht lang. Wenn ihr Boozer seht, dann sagt ihm, die Ripper sind hinter ihm her. Verstanden? Verstanden. Oh, Lost Lake brennt schon. Viel Glück. Euch auch. Und wenn ihr Skizzo seht, dann bringt ihn um. Jo. Okay, es sieht aber aus, als würd Lost Lake schon brenne. Und das war net grad sehr glorreich, wie ich die Fahrt gemeistert hab. Ich glaub, einer is gestorbe von Iron Mikes Leut. Ich mal wieder mit meinem Verpeilo-Hirn net gecheckt, dass do überhaupt en Ripper mitgfahre is. Ich hab gedacht, oh, drei Eskorte, geil. Ja. Ich mal wieder mit meinem absolute Verpeilo-Hirn. Manchmal is echt scheiße. Okay, jetzt bin ich mal gespannt. Jetzt scheint ja wohl Lost Lake agegriffe worre zu sei. Ja, es brennt. Steig hinab! Wow. Hey, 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 nein, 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 hey. Sch, sch, sch. Ist okay, ich werde dir nicht wehtun. Komm schon. Okay. Komm schon. Hey, nein, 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 alles gut, alles gut. Es ist nicht tief, wird schon wieder, wird schon wieder. Jetzt hör zu, hör zu, sieh mich an. Ich suche nach Boozer und Skizzo. Kennst du sie? Weißt du, wo sie sind? Ich weiß es nicht. Ich meine, das alles, das ging einfach so furchtbar schnell. Sie waren überall. Die Ripper, sie waren plötzlich im Camp und sie folterten uns. Ja. Sie schnappten mich. Und auch Jan und Eric und Blake. Hey, sag mal, wie heißt du? Nicole. Nicole, kannst du mit Waffen umgehen? Ja. Gut. Ja. Okay. Siehst du den Turm da hinten? Ich will, dass du draufsteigst und in Deckung gehst. Wenn Ripper hier durchkommen, bläst du ihm den Kopf weg. Ich gehe und suche deine Freunde, okay? Los. Okay. Deek hat jo unerwartete Talente bei Menscheberuhigung. Okay. Aber das war die absolute richtige Art, was er da gemacht hat. Okay, ich glaub, ich denke, die ganze Ripper-Scheiße geht hier in die finale Runde und wir erledigen Carlos und dann war's das. Dann hat sich das wahrscheinlich sowieso vollkommen erledigt. Jetzt sin mer nochmal von der Muni her vollkommen aufgepumpt. Dann wolle mer mal. Is das net en Ripper? Ja, das sin doch Ripper. Steig hinab, Arschloch. Hörsch du uff? Sausack. So. Autsch. Das war's dann mit dem. Der zuckt noch. Um mal Dawn of the Dead von 2004 zu zitiere. Aber das MG is richtig gut. Das geht echt gut von der Hand. Warte mal. Nochmal e bissel heile, nochmal e bissel herstelle. Und dann gucke mer nochmal weiter, wo e paar Unruhestifter sin. Anscheinend nimmi bei uns in der Nähe. Hat mer do noch irgendwas zum Fleddern? Anscheinend. Ah, doch, en Lappe. Okay, jetzt, wo ich mir natürlich dann nochmal neue Verband gemacht hab, war's logisch. En Attraktor und ein Desinfektionsmittel. Okay. Wir fleddern nochmal, auch wenn's unser eigene Leut sin. Wir kämpfen uns de Weg weiter vor. Die Lodge hat ja wohl auch gebrannt, ne? Und das is die Kapelle hier. Ich lasse nicht zu, dass sie noch mehr von meinen Leuten töten. Kriegen mer hier. Ruhe in Frieden. Du ruhst mal hoffentlich gar net in Friede. Hoffentlich brennst du in der Hölle, du Mistkerl. Sofern sowas wie e Hölle überhaupt gibt. Okay, en Molly und e Rauchbomb. So, das MG is wirklich gut. Das behalt ich bei als Standardwaffe. Okay, noch en Molly. Komm mal hier rein. Ja. Ah, okay. Komm schon. Okay. Ja, gefällt dir das? Warte mal. So, mache mer das. Leise. En gezielte Kopfschuss. Ihr kennt doch Nicole, oder? Okay, dann hört mir zu. Geht nach Westen zum Steg, sie ist oben im Wachturm. Ihr werdet ihr helfen. Ich will keine Ripper mehr über den Sumpf kommen sehen. Verstanden? Du bist ein Engel. Mein Gebet wurde erhört. Gut, dann los, los! Ja, en Engel in Biker-Kutte. Ich hab meinen Job gemacht. Jetzt bist du an der Reihe. Okay, gut, jetzt hämmer zumindest wieder e paar Leut, die helfen. Oh, scheiße, do hän se mehr als genug abgemurkst. Ich glaub, Lost Lake Camp, das war ja unser größti Hoffnung eigentlich uff e zivilisiertes, gutes Camp. Un das wird jetzt hier grad total zunichte gemacht. Boozer? Boozer? Gut. Ricky, irgendwer. Deke, ich dachte, du wärst tot. Ricky? Verteidigung nochmal uffbaue mit dene Leut. Skizzo. Ich weiß nicht, was hier los ist. Skizzo ist mit Boozer. Wohin? Wohin, Ricky? Denn ihr Mad Max-Typen. Ups. Brechen in die Krankenstation ein. Verdammt! Alter! Warte auf mich. Deacon? Nein! Boah, Alter! Was zur Hölle is do grad passiert, Alter? Der Typ, ich hab em anscheinend de Molly weggeschosse, der steht in Flamme, umarmt mich, dass ich abbrenn, und der Mad Max Warboys Typ ballert mich voll über de Haufe. Ricky, irgendwer. Okay, erscht mal de Dialog abwarte. Ricky? Kann ich nämlich auch wieder babble. Wo ist Skizzo? Ich weiß nicht, was hier los ist. Skizzo ist mit Boozer. Wohin? Wohin, Ricky? Deek, Ripper, sie brechen in die Krankenstation ein. Verdammt! Ich bin schon unterwegs. Warte auf mich. Deacon? Nein! Ah, verdammt, Ricky! So, wo is aa noch en Scharfschütze? Wissen, wo Boozer ist. Ah, dort drüber, ich seh ihn. Moment. Boah, Alter! Mit diesen scheiß Scharfschützen noch vorher eliminiert habe. Gut. Jetzt kann ich mich wieder um den Scheißtyp kümmern. Wow! Ach, der lebt ja als noch. Der lebt ja als noch, der Scheißer. Is das dann die Möglichkeit? Autschen! Au! Man kann sich ja drastelle wie der letzte Mensch, ja? Okay, also den Fette muss ich auf jeden Fall als erschtes loswerre. Boozer. Halt nochmal das Gebabbel. Deek, ich dachte, du wärst tot. Ricky, wo ist Boozer? Wo ist Skizzo? Ich weiß nicht, was hier los ist. Skizzo ist mit Boozer. Wohin? Wohin, Ricky? Deek, Ripper, sie brechen in die Krankenstation ein. Verdammt! Das will ich grad net. Schon unterwegs. Warte auf mich. Weg. Deacon? Nein! Alter! Was stimmt hier net? Und warum hab ich die Schulter plötzlich gewechselt? Das is ach scheiße, das will ich ach net. Also irgendwie is doch grad Wurm drin. Boozer. Ja, so is besser. So ziel ich besser. Deek, ich dachte, du wärst tot. Ricky, wo ist Boozer? Wo ist Skizzo? Ich weiß nicht, was hier los ist. Skizzo ist mit Boozer. Wohin? Wohin, Ricky? Deek, Ripper, sie brechen in die Krankenstation ein. Verdammt! Ich bin schon unterwegs. Warte auf mich. Deacon? Nein! Ah, verdammt, Ricky! Okay, mir probieren's jetzt mal so. Station. Mit ständige Kopfschüsse. Jo, jetzt is der Fette weg. Und do hinne war noch so en annere Kasper, ne? Mit Scharfschützegewehr. Allerdings find ich den grad net. Okay, irgend so en annerer Arsch ballert wieder auf mich los. Ah, das is der do hinne. Wäh, wie der schon so agstürmt kummt wie so en Gollum. Gott, das war's mit dem. Und do hinne hab ich en gesehe. Ja, do is er. Okay. Komm schon. Okay. Gut. So, dann bitte wieder mei MG. Wir plündern mal die. Rauchbombe. Das hat der Fette bei sich gehabt. Lappe-Inventar, das passt zu dem. Das war ach so en Lappen. Dann schauen wir mal, dass wir alles abmurksen auf dem Weg, ne? Bitte, alle umbringen! Es gibt einfach so Arschgeige, die einfach hier rumstehen. Hat er was bei sich wenigstens, was ich gebrauche kann? Nee, nur Desinfektionsmittel. Sterilisierungsmittel find ich nach wie vor doof, das sag ich einfach nimmi. So. Ja, dafür hämmer wenigstens Licht, ne? Bäh. Scheißtyp. Uh, da is wieder so en Mad Max dabei. Okay, das hat mich jetzt viel gekoscht. Das war, glaub ich, en Kopfschuss. Nee, die hän einfach nur dicke Kanone dabei. Jo. Okay, besser als in die Hos gschisse. Ah nee, das sin net von denne Mad Max-Type, die hän sich einfach nur e bissel blutig agemalt. Medikit kann ich immer gebrauche. Die Lodge, Naseribbler. Die Lodge brennt wenigstens net, aber jetzt is nimmi so weit bis zur Krankestation. Alter, du fertiger Scheißhaufe! Hör uff, de Leut hier brennend nochzustelle. Also das lass ich mol überhaupt net zu. Das, wie gesagt, Verbrenne und Kehle uffschneide find ich so ziemlich das Allerwiderlichste, was es gibt am Tod. Da ist es. Deswege schieß ich die auch über die Haufe, die brennende Type, die versuchen, die Ziviliste hier fertig zu mache. Also das hän die Lost Lake Eiwohner sicher net verdient, geschweige denn en ganzer Überfall. Das is die bescht verdammte Gemeinde bisher im ganze Spiel. Hoffentlich lebt auch Iron Mike noch und hoffentlich kriegen mer Skizzo dra, den Scheißer. Nicht! Lass sie gehen. Bitte! Nicht! Ihr seid Verirrte! Verirrte! Nein, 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 nein. Waffen runter! Waffenstillstand! Waffenstillstand! Ich dachte, du solltest drinnen bleiben. Ich hörte jemanden rufen. Ich kann sie nicht sterben lassen. Warte, warte, warte. Halt mal, halt mal. Was zur Hölle war das? Ist vorbei. Iron Mike hat Waffenstillstand geschlossen. Warte, was? Was zum Teufel ist hier los? Finden wir es raus. Alles okay? Komm. Tut mir leid. Einfach alles. Oh Gott, mir auch. Was zur Hölle war dann das jetzt? Einfach mal Waffenstillstand. Sie wollen nur stürmen mein Camp, ermorden meine Leute und du nennst das Missverständnis? Ihr habt den Vertrag verletzt. Kommt auf unser Land, stehlt unsere Vorräte, bekämpft und tötet meine Leute! Hör zu! Ich hatte einen Deal. Hey, Ruhe! Steig hinab, Bruder! Steig, warte. Okay, Skizzo, erzähl mir mehr von diesem Deal. Verdammt nochmal, warte! Erzähl's ihm doch. Erzähl ihm, wie du uns an sie verkauft hast. Was zum Henker willst du von mir? Oh, verdammt nochmal, Skizzo. Erzähl's ihm, oder ich schneid dir die Kehle durch. Ja, besser wär das. Okay! Ich hatte einen Deal mit Carlos. Okay? Mike? Aber das war nichts gegen das Camp. Ich schwör's. Es geht um sie. Um die beiden. Ihn und Boozer. Mehr will er gar nicht. Nur sie. Ja, wie läuft der Deal so für dich? Tja, ich hab's fürs Camp getan, Mike. Um es verdammt nochmal zu retten. Er hat den Vertrag verletzt, Mike. Mike. Bitte. Deke. Schön, dass du wach bist. Aber lass ihn los. Deke. Okay. Okay, also. Stimmt das, was er sagt? Dass ihr einen Deal hattet? Nur Verirrte lügen. Ja, es stimmt. Okay. Ihr bekommt Deke. William. Die Biker Boys oder wie ihr sie auch nennt. Und ihr lasst Lost Lake in Ruhe. Ihr ruht dann in Frieden. Du hast mein Wort. Und das ist ja was, hm? Dein Wort. Großer Oberhäuptling der RIP! Hey, hey, wir kamen mit der Fahne des Friedens. Frieden am Arsch! Das ist mein Camp. Meine Leute. Und du kommst her mit einer dreckigen Fahne und willst mir was befehlen. Nicht mit mir. Sehr gut. Es ist mir egal, was die beiden getan haben. Und warum du sie willst. Ich weiß nur, dass du sie nicht kriegst. Mike, wir hatten einen Deal. Nein, das ist der Deal, Carlos. Und das ist der einzige, den du kriegst. Jetzt nimm deine Leute und verschwinde aus Lost Lake. Oder wir alle sterben. Genau hier. Und jetzt. Unser Vertrag gilt. So wie immer. Was mich angeht. Du mieses Arschloch! Okay. Bringt sie aus meinem verdammten Camp. Hey, das war's noch nicht, Carlos. Steig hinab, Bruder. Deke, geh zur Seite. Geh zur Seite! Mike, hey, ich will nur sagen. Jawoll. Bringt ihn in die Zelle. Scheiße, lass uns doch. Lass ihn los! Ich versuche euch etwas zu sagen und ihr hört nicht zu. Das ist nicht, wie wir die Dinge regeln. Wir handeln nicht mit Menschen und morden nicht kaltblütig wie Barbaren. Schafft ihn hier weg. Lasst mich los. Wir bieten ihm einen fairen Prozess wie zivilisierte Menschen. Und er wird zur Rechenschaft gezogen. Es tut mir nicht leid, Mike. Kein Stück. Verdammt, ich wollte das Camp retten. Die Ripper geben nicht auf. Carlos wird nicht aufgeben. Verstehst du? Sie hören nicht auf. Weißt du, wer das war? Jesse. Ja, nach dem Ende der Welt Anführer eines Kults zu sein, reicht ihm wohl noch nicht. Er will außerdem auch noch Rache. Dieses gottverdammte Sackgesicht. Ja. Ich schätze, er weiß schon länger, dass wir hier sind. Die Nacht im Crazy Willy, das war kein zufälliger Ripper-Angriff. Und Skizzo wollte uns an ihn verkaufen? Wo steckt er jetzt? Wenn ich ihn finde, dreh ich ihm den verdammten Hals um. Nein, nein, lass es. Vergiss Skizzo erstmal. Pack dein Zeug zusammen, ein paar Mollys und so viel Munition wie möglich. Warte, was hast du vor? Und ich weiß schon, das ist eine Scheißidee, aber wir machen es trotzdem. Ich werde mir den Sprengstoff aus der Lodge holen und dann die Sprengschnur aus Skizzos Hütte. Triff mich bei der Brücke. Ich erklär's dir unterwegs. Hey, ist das okay für dich? Ja. Oh ja. Und ich muss mich korrigiere, Dekes Kutte is doch aus Leder, die von Boozer is aus Jeansstoff. Und mein Respekt vor Iron Mike is grad doch nochmal wirklich sehr viel gstiege, sehr viel höher gstiege, weil ich hab jetzt echt gedacht, alter Falter, jetzt verkauft er se. Aber dann nochmal dieses Leck mich am Arsch und nochmal die Knarre hiehalte. Und dann auch nochmal, man kriegt en ordentliche Prozess und kä Lynchjustiz. Mike is echt cool. Sie werden nie aufhören. 400 Vertraue gibt's auch noch bei Iron Mike. In Sicherheit 50 Prozent, in Stücke gerissen 82 Prozent. Es geht doch noch net in die 100 Prozent, aber das is bestimmt noch net vorbei. 78 Prozent jemand, den ich mal kannte, 69 Prozent wir alle taten Dinge, 81 Prozent bleib bei deinen Freunden und 69 Prozent das ist kein Leben. Herstellungsrezept freigeschaltet durch in Stücke gerissen für den Fortschritt wahrscheinlich. Und zwar Ripper-Axt. Okay. Freigeschaltet durch Bleib bei deinen Freunden. Rohrbombe. Ja, geil, endlich. Deke, hörst du mich? Melde dich, Mann. Ja, Rikki, ich höre. Hör zu, ich habe keine Zeit. Was war los, verdammt? Sie haben gerade Skizzo weggesperrt und... Ja, gut, ich habe keine Zeit zum Reden. Moment, jetzt muss ich grad mal gucke. Das brauchst du nicht mehr, finde Sprengschnüre in Skizzos Hütte. Carlos und die Ripper sind einfach weg. Nach allem, was sie getan haben. Ja, okay, toll. Rede mit Iron Mike über den Scheiß. Werd ich. Aber wir müssen reden. Nicht, dass du noch irgendwas anstellst. Ich doch net. Wir reden doch gerade. Ich hol mir jetzt auf jeden Fall als erstes mal die Sprengschnüre. Jetzt muss ich dieses Zeug nur noch unbemerkt in meine Hütte bringen. Und ich hab noch den Dialog mit Rikki abgemurkst. Okay, probiere mer's einfach mal. Mal sehen. Okay, so ganz unbemerkt. So ganz heimlich. Okay, andere Richtung. Also ganz schlecht, ne? Ob man das hiekriegen, weeß ich jetzt net. Aber cool, wie die Hütte hier gebaut wurd. Gefällt mir. Also die Lodge gefällt mir echt, wie die gebaut wurd. Und ich mag generell so alte Lodges. Auch wenn do dafür halt jede Menge Bäume gefällt wurden. Trotzdem. Von der Optik her ziemlich cool. Oh, das kriegen wir sogar noch hier. Okay. Ich hab gedacht, mir wären erwischt. Das brauchst du nicht mehr. Finde Sprengschnüre in Skizzos Hütte. Das haben wir jetzt grad eben beendet. Jupp. Okay, mit Ricky war da noch irgendwas. Aber, warte mal, halt mal de Gaul a. Genau, das brauchst du nicht mehr. Finde die bla bla. Hä? Was is denn hier noch? Iron Mike, bla bla. Okay, wird das jetzt nochmal aktualisiert, oder? Hey. Was ist los mit dir? Oder is do grad Bug drin? Okay, also was wir jetzt auf jeden Fall noch machen, is die Beute verticken. Scheiße, Mann. Als die Ripper kamen, dachte ich echt, wir gehen alle drauf, weißt du? Ja, ich weiß. Hab gehört, was. Hey, bis bald. Bla bla bla. Okay, ich würd aber sage, ihr liebe Leit, Willst du was kaufen? Wie geht's dir, wir Max? checken jetzt grad nochmal Spike, tanken nochmal noch. Okay. Und dann haben wir's nämlich auch wieder hier und sehen uns dann übermorgen wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Ricky hat derzeit keinen Job für uns. Jo, dann check ich das jetzt hier nochmal, was do eigentlich abgeht, ne? Das Iron Mike. Ah, dieses Bleib bei deinen Freunden, verhöhne Skizzo. Okay, dann verhöhne ma Skizzo doch übermorgen. Also machen's gut, bis dohi wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Eiern Yankee.